Bir tane bile fabrika lehiminden eser kalmasın. Bizim işimizi zorlaştıracak olan o çünkü. Şöyle. Tamamız. Şimdi ne yapacağım? Oraya kendi lehimi vereceğim arkadaşlar. Orada şimdi lehim kalmadı. Bir miktar ufaktan var ama bizim konnektörünü tutturacak kadar yok. Zaten kalmasına da gerek yok. Şimdi ise sildim, temizledim. Artık oraya kendi lehimimizi verelim. Bu sefer oraya kendi lehimimizi sivri havyayla vermek istiyorum. Değişik şekilde de işlem yapmış olalım. Flux vereceğiz.